Biag ti tao. No awan aramidem, ipamaysam ketdi koma ti atensionmo iti gardenmo, Nelson, anakko. Ket isu met ti ar-aramidek, nana. Ad-adu met ti orasmo nga agselpon. Sayang laeng ti orasmo. No awan ti aramidem, kissayam ketdi ti bulong ti nateng a mulam tapno mayat ti bungana. Agruotka metten tapno saan nga isu ti papanan ti abono. Agpakalaingkayo man a kunakon. Saan met, anakko. Ibagbagak laeng tapno saan a mapeste ti mulam. Mabalin kadi, nanang, diyo pakibiangan ti gardenko? Sayang ti pagpupuonam a kuarta no saanmo nga aywanan a naimbag ti gardenmo, anakko. Ket ay-aywanak met. Diyo makita aya a binigat nga agsibugak? Asino met ti mayat nga agsayang iti kuarta ngay? Anakko. Mare, bigbigat met nga agung-unget diay anakmo a lalaki. Ay, wen ngarud a, Mare Espe. Addan sa met pagsaksakitan ti nakemna kenka, Mare Conching. Awan met ti ammok nga inaramidko a madi, Mare. Amangan no adda naisawangmo a dina nagustuan. Dina met ngarud idiretso no ania. Basta agung-unget latta met. Uray mayat ti pannakisaritak kenkuana. Kas itay agsapa, ibagbagak laeng dagiti rumbeng nga aramidenna tapno saan koma a mapeste ti mulana ngem nakaunget kaniak. Ala, aganuska latta, Mare. Patiek, makaamiristo met laeng diay anakmo. Wen a, Mare. Uray kanayonnak a bugkawan, agan-anusak latta. Nasayaatak latta kenkuana, ta anakko ket ngarud. Patpatgek latta ti anakko, Mare. Adda naibaga ti kaarrubatayo kaniak, Nelson, adingko. Apay, ania manen ti indanon dagita a kaarruba kenka, Manang Cheryl? Bugbugkawam kano met ni Nanang. Kasano? No agsao ket kasla awan a pulos ammok. Ania la unay aya ti pagsaksakitan ti nakemmo ken ni Nanang, adingko? Isu ti maysa a rason no apay nga agrigrigat da tao ita. Adda aya met ti ina a mayat nga agrigat ti anakna? Sipud pay idi ubbingta, Manang, nariknak a saanak a napateg ken ni Nanang. Ken isu met laeng ti makagapu no apay a saanak a nakapagturpos iti panagadalko. Dika koma agsao iti kasta, adingko. Kasano koma a saanak nga agpanunot iti dakes? Ket kasta met ti imparparikna ni Nanang kaniak. Kasla maragsakanto pay no mapeste dagiti mulak. Saan koma a kasta ti ibagam, adingko. Wen, adda ti pagkurkurangan ni Nanang. Ngem dimo koma met ipabasol kenkuana ti rigat a mapaspasaram ita. Pangngaasim, adingko. Siningirmo kadi ti bayad ti natengmo, Nelson? Apay a sangkadamagyo aya? Kumustaek laeng a no mayat, anakko. No adda met la sukat ti bannogmo. Uray mayat ti presio, mano laeng ti nailakok ta napeste ket ngarud ti dadduma a mulak. Kurang pay a tangdanko a nagtrabaho. Kasta aya? O ita, naragsakkayo? Naragsakkayo nga agmalmalas ken agrigrigatak nga anakyo? Saan a kasta, anakko. Isu a no maminsan, saan nga amin a banag ket pakibianganyo. Tani, kitaenyo ti epektona kaniak. Kitaenyo la ngaruden nga agrigrigat da tao. Saanko a pagay-atan ti kasta a mapaspasamak kenka, Nelson, anakko. Agsiatta, Tata Henry. Addan sa met parikutmo, Nelson Barok. Talaga nga adda. Dakkel ti parikutko, Tata. Ania dayta aya? Napeste ti immulak a nateng. Nabangkrap la ngaruden ti naudi a natengko. Ita, saan manen a nagtubo dagiti kaimulmulak. Kasta talaga ti aggarden. Adda panawen nga agsuertetayo, adda met saan. Ti diak kayat, mannakibiang la unay ni Nanang. Diak pay ammo no ania ti ikarkararagna. Idawdawatna siguro nga agmalasak a. Saanak la ngaruden a nakapagturpos iti panagadalko. Malasak manen iti gardenko. Awan met siguro ti ina a kasta ti kapanunotanna. Sabali ni nanangko, tata. Sabali ti ugalina. Dimo pabasolen ni nanangmo, Nelson barok. Ay na, tata, sipud pay idi ubingak, nariknak a saanak a napateg kenkuana. Agingga ita, kasta latta ti ugalina. Ay, dika agsao iti kasta. Ta amangan met no sika ti ayan ti parikut. Ha? Nasapakayo met, Nanang. Sadino ti papananyo? Tulongak ni adingmo iti trabahona iti garden, anakko. Agmula kano, ket nakitak a karuruot ti gardenna. Isu a tulongak, ta isu pay a paggastosanna no manangdan iti pagdalusenna. Ket makaammokayo ngarud a, Nanang. Basta dikay unay agbannog idiay, Nanang. Wen, anakko. Ania't ar-aramidenyo ditoy gardenko, Nanang? Tulonganka nga agtrabaho. Saanen. Diak kasapulan ti tulongyo. Awan met laeng ti aramidek idiay balay. Isu nga immayak. Ken nakitak a karuruot ti gardenmo. Diyo pakibiangan dayta. Isurom ngarud no ania ti aramidek. Agawidkay laengen. Inton adda dakes a mapasamak kadakayo ditoy garden, makabasolak pay ketdin a dina oras. Dikay madanagan, ta nairuamak a siak laeng ti agtrabtrabaho. Diak kasapulan ti tulongyo. Pangngaasim, anakko. Saan koma met a kasta. Diyo ipilit ti kayatyo. Nalan, pumanawkayo ditoyen. Agmeriendaka pay a, Mari Concheng. Adtoy ti juice ken tinapay. Agyamanak, Mari Ispi. Nay, kasla nalidayka manen, Mare. Naggapuam aya? Naggapuak iti garden ni Nelson, Mare. Ania ti inaramidmo idiay ngay? Kayatko koma ti tumulong iti trabahona. Ngem dina met kayat, Mare. Dina kano kasapulan ti tulongko. Inungtannak manen diay anakko. Apay ngay a kasdiay ni Nelson? Imbes nga agyaman koma ketdi ta tulongam, ngem baliktad met. Manmano met ti kasta a klase ti tao. Dayta ngarud, Mare. Uray ania ti aramidek, bugkawannak latta met. Ay, ala, kas iti kanayonko nga ibaga, aganuska latta, a. Ken giddanam iti kararag, Mare, tapno malawlawagan ti panunot diay anakmo. Wen, Mare. Kasta talaga ti kanayonko nga ikarkararag. A maurnos koma ti parikut iti nagbaetanmi iti anakko. Mamin-ano met nga ibagak kadakayo a saanyo a sampayan ditoy, Nanang? Nakababain kadagiti lumablabas. Pasensiakan, Nelson. Awan ngaminen ti dadduma a pangikargaak kadagiti ules a linabaak, anakko. Ikkatenyo dagitoy. Diak kayat a makita dayta inton agsubliak. Wen, wen, anakko. Nagadu a mabalin a pagsalapayan dita. Ditoy pay laeng met asideg ti dalan ti napiliyo. Ay na, dika kadi agung-unget, anakko. No kasta a kanayon, talaga a makaungetak, Nanang. Ania la unay ti pagsaksakitan ti nakemmo kaniak aya, anakko? Imposible met a dikay makarikna. Ibagam ngamin a tapno ammok, anakko. Agindidiammokayo pay laeng dita. Ammoyo daytan. Dikayon agindadamag pay. Ay, sika met gayam ti masabatko, Concheng. Papanam? Ay, mapanak man dita istor. Adda mapanko gatangen, Henry. Wenno, pinagsasawannakayo manen ni Nelson? Saan met. Dikan aglibak, Concheng. Pinagsasawannaka manen diay anakmo, ania, a ni Nelson? Ay. Dika aglibak. Ta no agistoria ni Nelson kaniak, ket kanayon a dakeska kenkuana iti istoriana. Sika ti pabpabasolenna a makagapu no apay nga agrigrigat ita. Ay, mano a tawenen a kastoykami. Mano a tawen metten nga agan-anusak a mabugbugkawan. Ay, kaasika met ngarud a. Ala, bay-am, Ta no agkuyogkaminto manen iti anakmo, bagbagaakto. An-anuenyo dagiti kawes ni Nelson, Nanang? Ilabak, Cheryl, anakko. Kaasi met ti adim. Dina masango ti aglaba ta busy met iti gardenna. Naimbag koma met no adda pagsuertianna. Amangan no makaunget daydiay, Nanang. Ania koma ngay ti pagungtanna, anakko? Ibagananto manen a pinakibianganyo dagiti kawesna. Wen a, ta kasla trapo metten, anakko. Nasken a mailaba. Ay, Nanang, ammoyo met daydiay a kabsatko. Umuna a kanayon ti ungetna. No adda parikut a mapasaranna, dakayo ti pabasolenna. Nalaing nga agpabasol, Nanang. Bay-am pay laeng ni adingmo, anakko. Ma-stress la siguro, ta kanayon met ngamin a ma-bankrupt kadagiti nateng nga imulmulana. Mano a tawenen nga aggargarden, ngem agingga ita, ket awan ti pakakitaanna. Naurnong pay ketdin ti utangna. Maawatankayo, Nanang. Ngem saan met a mabalin a kanayon a dakayo ti pabasolenna. Ta adda met ti pagkurkuranganna no dadduma. Saanna met ngamin a tutukan ti gardenna, Nanang. Isu a basolna met laeng a. Awan metten dagiti murengko, Manang Cheryl. Sadino ti nangidulinanyo? Amangan no imbasurayyo metten. Dimo kadi makita ti nakasalapay iti ruar, Nelson? Ha? Ni Nanang kadi manen ti nangilaba kadagiti kawesko? Wen, adingko. Nakitana ngamin a naurnong ti murengmo. Isu nga inggelgelna itay awanka. Banag a pagyamanam koma. Ibagam ken ni Nanang a no maminsan, dina pakibiangan dagiti gamitko. Ammom, adingko, saan a nasayaat a guraen ken pabasolem ni Nanang iti tungpal biagmo. Baliwam kadi ti kasta a mindset-mo, adingko. Kudo isu met ti ipakpakita ni Nanang kaniak. Kasla dina kayat nga agballigi met datao. Ammok nga adda dagiti pagkurkurangan ni Nanang. Ngem saan nga umno a rason dayta tapno guraem. Mano a tawenen a kastaka? Nalaka kenka ti mangibaga iti kasta, ta dimo ammo ti rigat a pagdaldalanak ita. Apay, ti panagkunam kadi ket naited ni Nanang amin a kasapulak, adingko? Saan. No maipapan iti panagadalko, adda dagiti gundaway nga agsidaak iti asin, ngem awan nangngegmo a reklamo kaniak. Ngamin, maawatak ni Nanang. Isu laeng ti agtrabtrabaho para kadatayo, adingko. Nagasgasatka ken napatpategka ken ni Nanang, Manang Cheryl. Saan a pudno dayta, Nelson. No umapalka ta nakaadalak, ket sika aggargardenka laeng, dimo pabasolen ni Nanang, ta desisionmo met ti nagikkat idi, saan aya? Kasta la a kanayon ti ibagam met, Manang. Saludsodenka man, Nelson. Saan kadi a panagayat ti ipakpakita ni Nanang kenka? Uray bugbugkawam, isuronaka latta. Kayatna pay ti tumulong iti gardenmo. Ken ilabana pay ti murengmo, uray kasta ti pakpakitam kenkuana. Saan kadi a panangipateg ti maysa nga ina ti kasta nga ar-aramidenna kenka? Adda met gayam lakom a pantalon, Mare Espe. Ay, wen, Mare. Agpilika ta amangan no adda magustuam. Saglalaka laeng. Ay, daytoy, Mare, sagmamano? Ay, 250 laeng dayta. Ngem dakkel sa met kenka. Panglalaki dayta. Wen a, ta para ken Nelson ti gatangek, Mare. Ay. Maasianak a makakitkita iti pantalonna, Mare. Namantsa-mantsaan ken abut-abut. Ay, sige, yanta ngay para iti anakmo. Ikkanka iti discount. Agpayso, Mare Espe? Wen, itedko laengen iti 200 ti maysa. Basta nayonam ti gatangem, a. Amangan no malugika metten, Mare. Saan, Mare. Adda latta ganansiak nga uray bassit. Ay, ket agyamanak ngarud a, Mare. Ania ti inyawidmo a nakasupot, Nanang? Pantalon, anakko. Ginatangko ken Mare Espe para ken adingmo daytoy. Bareng magustuanna a, Nanang. Wen siguro, anakko. Ta kapadpada dagiti pantalonna ti style daytoy. Sadino ti ayan ni adingmo? Napan iti ayan da Tata Henry, Nanang. Mapanna kano alaen ti impaw-itna. Saan kadi a nagunget idi inlabak ti kawesna, anakko? Makaunget a, Nanang, isu a sinermonak man itayen a. Bareng makaamiris metten daydiay a tao. Mahilig nga agpabasol. Amangan ketdi no naupay, anakko. Ania koma ti pakaupayanna ngay, ket pudno met dagiti imbagak kenkuana, Nanang. Adda kadi tay impaw-itko kenka, Tata Henry? Adda. Agtugawka pay ta agkapeta, Nelson. Saanen, Tata. Umayko laeng alaen ti impaw-itko kenka. Adda la kayatko a pagsaritaanta. Ania kadi dayta? Kumustakayo kadi nanangmo? Diak latta pagan-ano. Masuronak latta a makakitkita kenkuana, Tata. Sika ketdi met, barok. Apay ngay a kasta? Dimo kunaen nga isu latta ti pabpabasolem kadagiti rigat a mapaspasaram. Adda met laeng basolna. Adda kenka nga agdiskarte ta saanka metten nga ubing. No adda man nagkurangan ni nanangmo, sikan a ti mangpunno. Kas makitak met ket ar-aramiden ni nanangmo ti kabaelanna tapno maipakitana la ti pammategna kenka. Masianak a makakitkita kenkuana, ta no masalawko dita dalan ket madlaw a nagsangit, ta kanayon a limteg dagiti matana. Nagsangit a, ta guilty ngamin. No ania ti nagkurangan dagiti dadakkeltayo, maawatantayo koma. Nangruna no makitatayo met nga ar-aramidenda ti kabaelanda. Awan perpekto a tao, barok. Itedyo lattan ti impagatangko, ta agawidakon, Tata. Diak kayat a pagsaritaantayo ti maipapan iti dayta a banag. Kitam a, Nelson, amangan no saanen a ni Conching nga inam ti ayan ti parikut. Amangan no sika metten. Dika pay agawid ta agmeriendata pay. Agistoriata pay. Adu ti kayatko nga ibaga kenka, barok. O ania, naawatam kadi dagiti imbagbagak kenka, Nelson? Wen, Tata. Agyamanak. Adu ti naadalko kadagiti imbagayo. Ket naamiriskon ti biddutko. Agyamanak, barok. Ta kinapudnona, kastaak met idi iti daydi amak. Agingga a natay, diak nakapagkiddaw iti pammakawan kenkuana. Isu a nagasatka ta sibibiag pay ti inam. Adda pay gundawaymo nga agpakawan kenkuana. Wen, Tata. Isu siguro a natangsit ti anakko kaniak. Ta kasta met laeng ti imparpariknak idi iti natayen nga amak. Ta kunada ngaruden, no ania ti immulam, isu met laeng ti apitem. Isu a no dimo baliwan ti kasta nga ugalim, amangan no aramidento met ti agbalin nga anakmo kenka ti kas iti ar-aramidem iti inam. Agbalbaliwakon, Tata Henry. Agyamanak manen iti panangbagbagayo kaniak. Nasayaat ta addaka, anakko. Adda itedko kenka. Ha? Ania dayta, Nanang? Pantalonmo, anak. Masiguradok a magustuam daytoy. Inggatangandak payen. Nakitak ngamin nga abut-abut ti dadduma a pantalonmo, anakko. Namantia-mantiaan pay. Isu a gimmatangak iti kumarek. Nanang. Nanang. Ha? Inarakopnak metten, anakko. Ay na, diak mailadawan ti riknak nga inarakopmo, anakko. Ania't mapaspasamak kenka? Pakawanendak koma, Nanang. Nagbalinak a tangsit kadakayo. Kanayonkayo a pugkawan. Awan respetok kadakayo. Ken no adda la bassit diak magustuan, dakayo a dagus ti pabasolek. Sorry, nanangko. Ay na, awan daydiay. Baybay-amon, anakko. Saanak met a gimmura kenka. Patpatgenka ngamin, anakko. Patpatgenkayo met unay, nanang. Adtoyen ti kapeyo, nanang. Ay na, intimplaannak pay laeng. Ket kabaelak met ti agtimpla iti kape, anakko. Bay-andak kadi a mangserbi kadakayo. O, Manang Cheryl, inka agtimpla iti kapem. Adda napudot a danum idiay takuri. Sige laeng, adingko, diak agkape. Talaga gayam a nagbalbaliwkan a, Nelson. Nagbalinak la a nakapuy iti kallabes, manang. Diak ngamin maaklon a kastoy ti nagbanagan ti biagko. Nga awan naileppasko, isu a kasdiay. Ngem naamiriskon ti amin. Idi agad-adalta pay laeng, kanayon nga ibaga ni Nanang nga aganusta. Ngem gapu ta saanka a nakaibtur, nagikkatka. Isu a basolmo met laeng a, adingko. Ammok dayta, manang. Basolko. Ket ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo, nanang. Kasta met kenka, manang. Maawatanka, anakko. Ay, no saanak koma a pobre nga inayo, nakaadalka koma. Adu met laeng ti nagkurangak, nanang. Adu ti pagkuartaan dita no naggaggagetak koma. Pati ti gardenko, kurang ti panangasikasok isu a mapiste. Ala, ikararagtayo a sapay koma ta matiambaam metten ti mayat a presio. Tapno makabawika kadagiti lugim, anakko. Wen, nanang. Kumusta ti presio ti nateng ita, Nelson, anak? Mayat, nanang. Nakatiamba met la da taon iti nangato a presio ti nateng. Aya. Ay, ket nasayaat a no kasta, anakko. Ita la nga makaiggemak iti kastoy kadakkel a kuarta, nanang. Usarem a nasayaat dayta a kuarta, adingko. Saan a kumkumporme ti pangigasgastosam dita. Inton kuan, ni nanangto manen ti pabasolem no maibus. Apay pay la nga ipalagipmo dayta, Cheryl, anakko? Un-unaak laeng ti kabsatko a nanang, ngamin, ditay la ammo ti taray ti panunotna. Saanen a mapasamak dayta, Manang Cheryl. Ammokon no ania ti aramidek ita. Pagyamanak la unay ti Dios, ta nakatiambaak met iti mayat a presio. Adda manen pangrugiak, nanang, manang. Biag ti tao. Nanangko, tatangko, awan kadkaduakon, ta pinanawandak metten. Nanang! Husto man, Mia! Unay met daytan. Overacting met ti kasta nga ar-aramidemon. Nagsangitka la ngarud itayan, agsangitka manen. Uncle, maladingitanak la ngamin, ta maitabonen da nanang ken tatangko. Awanen kadkaduak. Agtalnakan kunak! Agluaka laeng. Dika agrungaba kasta. Makapasuron a dengdenggen. Wen, Uncle. Ket, asino ngarud ti kadua diay kaanakam idiay balaydan ngay? Awan a. Anusanna a ti agmaymaysa. Uray koma no adda kabsatna, tapno adda kaduana. Ngem bugbugtong met ngamin nga anak. Ket no kayatna, di ayabam ditoy balay, ta ditoyen nga agnaed. Okay laeng kenka? Ket ania pay ngay, wenen a. Basta la ketdi aggaget no adda ditoy balay. Saan nga agsadsadot ta kagurak ti kasta. Sige ngarud. Tapno adda katulonganta ditoy balay. Wen a, balasitang metten. Adun ti ammona a trabaho daydiay. Mia, pagnaedendaka ditoy balaymi. Ngem aggagetka, ha? Saanmi a kayat ti sadut a kabbalay. Wen, Uncle. Uncle. Ken agsardengka pay la nga ageskuela tapno matulongam ni antim ditoy balay. Ammom ti agluto? Ammok, Uncle. Nasayaat ngarud. Agluto, aglaba, ken agdalus ti aramidem ditoy balay. Maymayaten ti kasta, ken ti agmaymaysaka idiay balayyo. At least, ditoy, addakami a kaduam. Addakami a mangisakit kenka no bilang adda mangdangran kenka. Agyamanak, Uncle. Bay-am, ta inton makalunglung-awtayo, ituloymonto ti ageskuela. Mia, bagkatem man diay tangke ti paglutuan ta iruarmo pay laeng. Wen, Auntie. Dalusam ti ayan ti tangke, a, ta ne, narugit unayen. Agdaluska ditoy kusina. Kalpasanna, idiay met kuarto. Ket punasamto amin a tawa, wen? Wen, Auntie. Agawaam ti agdalus, a, ta ne, aglutokanto pay no madamdama. Wen, Auntie. Ket kalpasan a makalutoka, labaamto amin dagiti inakasko a kurtina ken ap-ap ti kama. Ken uray gayam tay ap-ap ti sofa, namurengen. Labaamto pay, wen? Wen, Auntie. Ken no makalabaka, inkanto alaen tay orderko a kamote, a. Kagudua ti kaban diay kamote nga inorderko. Ha? Pangan-anoanyo iti kamote, Auntie? Aramidek a kamotekyo, ta isursurmo nga ilako. Ha? Apay, dimo kayat? Masadutka nga agisursor iti kamotekyo? Saan, Auntie. Kayatko. Kamotekyo! Gumatangkayo! Kamotekyo! Kasla kayatko ti agidda. Nasakit ti bagbagik. Ta diretso a kanayon ti trabahok. Didak met kayat a paginanaen da Auntie ken Uncle. Saak la makainana no pannaturogen ti rabii. Ay, nagrigat gayam ti awan tatang ken nanangna. Ituloyko ti magna. Awan pangibagaak iti saksakiten ti bagbagik. Nasakit unayen dagiti sakak ken ti bukotko. Nabannogak ngaminen a talaga. Diak met mabalin ti agreklamo kada Auntie ken Uncle, ta ungtandak met a dagus. Magatang koma aminen toy lakok a kamotekyo tapno makaawidakon. Kamotekyo! Naimas a kamotekyo! Gumatangkayon! Addaka met gayamen, Mia. Kumusta? Nalakom aminen ta impalako ni Antim? Adda nabati a maysa, ngem kinnankon ta mabisbisinak ngamin unay, Uncle. Ania? Apay ngay? Ket isu pay koma ti bayad daydiay. Nanganka met a, sakbay a rimmuarka. Sorry, Uncle. Mala, baybay-amon, Eddie, lakay. Tangdanna a naglako daydiay. Ala, Mia, yegmon ti naglakuam. Adtoy, Auntie. Mia, saanka pay a maturog. Adda ibagak kenka. Ha? Ania ti ibagayo, Uncle? Kayatmo kadi ti ageskuela? Kayatko a, Uncle. Maysa laeng ti ammok a pamuspusan tapno makaeskuelaka, Mia. Ha? Ania ngay dayta, Uncle? Gatangek diay balay ken solar dagiti dadakkelmo. Ha? Di, awanen balayko no ilakokon. Adda met toy balaymi ken Antim. Balaytayo daytoyen, wen? Balaytayo amin. Uncle. Isuna laeng a ta hulogak, wen? Ta isu ti pageskuelam agingga iti kolehio. Mayatka? Kua, Uncle. Diak ammo. Talaga a dimo ammo ta ubingka pay. Dika pay makadesision a siksika. Isu a siak ti denggem. Ta siak ti uncle mo. Ammok ti nasayaat para kenka. Sige a. Dakayo ti makaammo, Uncle. Sige ngarud. Ag-enroll-kanton, wen? Ta ti pagadalmo agingga iti kolehio, ket isu ti pagbayadko iti balay ken solar a napanawan dagiti dadakkelmo. Baket, ilakok ti solar ken balay da Mia. Ket, adda ngarud bayarmon? Adda. Adu ti bayar ti house and lot. Nangruna no napintas ti lokasionna. Ken saanko nga ipangina tapno magatang a dagus. Ket naalamon ti papeles ti lote? Wen, kinalkalko iti kabinet daydi kabagisko. Ket nakitak idiay ti papeles ti daga. Ay, ket makaammoka a. Pagnegosiota ti mapaglakuak. Ania a negosio ngay, lakay? Komporme. Adu dita ti mabalin a pangrugian a negosio. Satanto panunoten dayta, inton maiggamantan ti kuarta. Rabii manen. Makainanaak no kastoy a rabii. Ta no aldaw, diretso ti trabahok. Nasakit ti bagbagik, ngem diak mabalin ti agreklamo kada anti ken uncle. Diosko, sika laengen ti ammo kapaglampayak. Kanayondak idi nga isuro nga agkararag daydi nanang ken tatangko. Isu a sika laengen ti ammok a kakampik, Lord. Dinak koma baybay-an, ken no addan iti podermo dagiti dadakkelko, baonem koma ida a mangbantay kaniak, ta isudan ti agbalin a guardian angelko. Diak ammo no ania ti agbalin a masakbayak ita ta awanen dagiti dadakkelko. Tarabayannak koma a kanayon, Lord. Ilisinak iti mabalin a pakaisagmakak. Ket uray ulilaakon, maragpatkonto koma ti arapaap daydi nanang ken tatangko para kaniak. Magustuak ti lokasion ti lote ken balay, Eddie. Kayatko. Ket, kasano, Sir Alvin? Gatangem ngaruden? Dika madanagan. Ta saanko nga ipangina. Natay ngaminen daydi kabsatko nga akinkukua iti daga. Ket siak met ti nangitalkanna. Diak met mausar. Isu nga ilakokon a. Sige, gatangekon, Eddie. Ket kasano? Naidilmon ti daga, Eddie? Nalakokon, baket. Ay, kasta aya. Ket ayan ti naglakuam ngay? Imbangkomon? Bangko nga. Saanen a masapul dayta bangko-bangko. Inton mabankrupt ti bangko, di naspaktan. Ket ayan ngarud ti kuarta ngay? Adda kaniak a. Adda ditoy bag. Ay sus, amangan no mapukawmo. Saan, ta itugtugotko a kanayon ti bassit a bagko. Agnegosiotak ketdi. Kakaisuna nga adda kuarta. Ania a negosio ngay? Komporme. Adu ti pampanunotek a negosio. Baket? Kiskisan, water refilling, ken bakery, kas kada piggery no isu. Ket makaammoka a. Ket kasano ngarud ni Mia, ageskuelan? Ay, ket wen a, pageskuelaenta. Uray malpasna laeng ti elementaria. Ngem iti pampubliko nga eskuelaan ti pageskuelaanna. Ta iti met private school dagiti annakta. Mia, inka isursor diay linuto ni Antim a mani. Ilakom. Wen, Uncle. Mabalin kadi nga agkuyogkami ken ni Janine a kasinsinko? Ay, saan a. Paglakuem ket ti anakmin. Sika laeng ti aglako. Ha? Makitada nga aglaklako ti anakmi dita ruar, kababain. Uncle? Sika laeng ti aglako. Dimo man iramraman dagiti kakasinsinmo. Ta saan a maibagik kadakuada ti kasta. Dimi kayat a maparigatda. Ta adda met ipakpakanmi kadakuada. Ha? No sika, ayos laeng. Ta awan met ngarud pangalam iti kanem. No dika tumulong iti trabaho, awan a. Aniat lamutem ngay? Narigat met a no puro libre ti maited kenka. Malugikami ken antim, Mia. Mani! Nalingta, Mani! Kumatangkayon? Naling! Kumatangak man iti mani. Ha? Wen, Tata? Naggagetka metten, balasangko? Maungtanak ngamin no agsadsadutak, Tata. Mano ti gatangenyo? Dakayo ngamin ti buena manok. Kasta aya. Sadino ti balayyo ditoy? Asideg laeng, Tata. Dakayo gayam ti ibagbaga ni Uncle a nakagatang iti sigud a balaymi? Wen, wen, wen. No kasta, anaknaka ni Eddie? Saan, Tata. Kaanakannak. Ah, kasta kadi. Natayen da nanang ken tatangko, ket ditoy ti sigud a balaymi idi. Ngem inlako met gayam ni uncle ko kadakayo tapno adda kano pagiskuelak. Ha? Ay, kasta aya? Wen, Tata. Makipagnanaedak idiay balayda. O sige, gumatangkayon ta isursurko pay ti lakok. Mano amin dayta, balasangko. Ta bayadak aminen, tapno dikan agbannog a mapan aglako. Ha? Agpayso? Wen, maasianak ngamin kenka, balasangko. Isu a bayadak aminen dayta. Agyamanak, Tata. Oh, ayan ti naglakuam, Mia? Adtoy, Auntie. Sige, ta idulinko daytoy. Naimbag la pagpletem a mapan agiskuela. Kasta, a, agtrabahoka para iti allowance mo. No dika agtrabaho, awan pangalam iti pagpletem. Isu nga aggaggagetka, Mia. Wen, Auntie. Ala, inka agluton iti pangrabian ta ne mabisinakon. Wen, Auntie. Rabii manen, makainanaak manen. Ay, nasakit manen ti bagbagik. Mariknak manen ti bannogko. Inton bigat, masapaak manen a bumangon, ta aglutoak iti pamigatanmi, ken idadangak iti pagdigos dagiti kakasinsinko, ken isaganak dagiti balonda. Ay, Lord, ania ngata ti agur-uray a gasatko ditoy lubong? Napintasto ngata ti pagtungpalak, wenno agnanayon nga agrigrigatak? Awan sabali a kakampik no saan a sika, Lord. Awanen da nanang ken tatangko. Isu a sika laengen ti ammok nga asitkan. Diak ngamin malipatan ti kanayon nga ibaga iti da nanang ken tatangko a sika kano ti kaunaan a pagkamanganmi no adda parikutmi. Isu a please, Lord, dinak koma baybay-an. Tarabayennak koma a kanayon, ket sapay koma ta uray awanen da nanang ken tatangko, maragpatkonto ti arapaapko a makaeskuela tapno saanakto nga agbalin a nakakaasi. Ay, nakapsut met gayam ti kiskisan. Bassit ti kitana iti binulan, baket. Ay, ket anusanta, a? Agingga a masubbotta ti puonan. Ilakokon. Ibargainko, ta sukatak. Ania? Ken uray diay pigirim, binaybay-am metten. Inlakok aminen a baboy a karga diay pigiri. Ania? Agpautangta laengen. Nalaklaka, ken maymayat. Agpaporsientoka? Ay, ket wen a, 20% ti porsientona. 30% pay a no kayatko. Ay, ket sika, a, makaammoka. Ta business-minded ka met. Awan ammok dita. Suportarankanto lattan. Agsardengkan nga ageskuela, Mia. Ta awan kuarta nga aramatem. Ha? Kunak man no usarek ti naglakuanyo iti balaymi, Uncle. Nita, dimo namnamaen dayta. Ta saanda a binayadan. Ha? Inutangda, ngem dida binayadanen. Apay ngay? Kayatko ti makaeskuela, Uncle. Agmaymaysaak la ngaruden, diak pay makaeskuela. Kasanoakto ngay? Kanayon ngamin nga ibaga idi da Nanang ken Tatang ti maipapan iti panagadalko. Ikagumaak kano ti makaadal, ta dayta laeng Dika makaaw-awat, Mia. Awan ngaruden. Saanda a binayadan ti solar ken balayyo. Uncle? Isu nga agsardengkan nga ageskuela. Agtrabahoka laengen ditoy balay. Naawatam? Wen a, Uncle. Apay nga aglaklako met lattan ti ar-aramidem, Mia? Dika kadi sumsumrek idiay pagadalanyo? Nagikkatakon, Tata. Ta diyo met ngamin binayadan toy balaymi. Awan pageskuelakon. Ha? Nagkuna? Ni uncle ko, diyo kano ngamin binayadan. Bayadanyo koman tapno makaadalak. Ania? Ay, saan a pudno dayta, Mia. Kaasika met nga ul-ulawen ti ulitegmo ken ti asawana, balasangko. Ha? Dimo maawatan ti ar-aramiden da uncle ken antim kenka. Al-allilaendaka, ngem dida met ited ti kasapulam. Tata. No kayatmo, balasangko, siak ti mangpaadal kenka. Kua? Awan anakmi ti asawa. Ket no mannugotka, agnaedkan ditoy balay, ta ibilangdakan kas pudpudno nga anakmi. Mayatka? Kua, saankayo met a kabkabagian, Tata. Kababain met a. Awan ti rumbeng a pagbainam. Saandaka a kabkabagian, ngem adda met asimi kenka. Kitaem man diay mismo a kadaraam, awan panangisakitta kenka. Parigatendaka pay iti trabaho. Amangan no saandak a palubosan da uncle ko, Tata. Padasem laeng ti agpakada, balasangko. Ta no kasapulan a dakami ti mangipakada kenka, aramidenmi, Mia. Ay ket, wen a, mapanka, Mia. Awan problema kadakami. Ha? Palubosandak nga amponen da Tata Alvin, Uncle? Wen, apay koma a lapdandaka? No kasta ti kayatmo. Awan problema kadakami. Kaykayatmi ketdi pay a. Ha? Ti kayatko a sawen, kaykayatmi, ta adu ti kanem idiay. Ta adda mabalinda iti biag. So, sige, mapanka. Awan mangiparit, Mia. Baket, kimmatangak iti motorsiklok. Ania? Kunak man no kotse ti gatangem. Kimmurang ti budget. Diak nakasingir iti pautangko. Ket, dimo met ammo ti agmotor? Ay, ket suroek a. Ken uray met kotse. Diak met ammo ti agmaneho iti lugan. Ket pipia tay lugan a ta na-safe-safety bassit. Wen, gumatangtanto no sumaruno. Inton masingirko dagiti adu a pautangko. Oh, kumpedka naimbag, baket? Ay na, inayadam laeng a ta ne, dika pay sanay nga agmotor. Naglaka. Kitaem ket inyangkaska payen. Easy laeng, baket. Ay, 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 adda lugan a masabat, ah! Ay, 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 agturong metten iti rangka. Auntie! Uncle! Apay ngay a nataykayo metten? Awan la ngaruden da nanang ken tatang, nataykayo pay. Mia, balasangko. Dika unay agladingit. Aklonentayon ti napasamak kada uncle ken auntie. Kaasi met dagiti dua a kakasinsinko a pinanawanda. Dika madanagan. Addakami iti asawak. Dakami ti mangbayabay kadakayo nga agkakasinsin. Ket ikarimi nga ipaaymi amin a kasapulanyo. Kasta metten ti pagadalyo. tapno makalpaskayo iti eskuelayo. Agyamankami, Tata. Nagsayaatkayo nga agasawa. Thank you ken ni Lord ta impaynakayo kadakami. Nakasingsingpetkayo unay. Biag ti tao. Ay na, simmangpetka met gayam a naggapu idiay siudad, Jimmy, barok. Wen, anti. Ay, kay, akinbalay ngay, dita maipatpatakder dita solaryo, Jimmy? Siak, anti. Bassit la a balay ti ipatagderko, ta bassit met la ti urnongko a nagtrabaho idiay siudad. Ay, aya? Ay, imbag man, ngem, ay, awan pay asawam. Agipatakderkan iti balaymo. Wen, anti, tapno adda man met pagianak. Ta diay kabsatko ngamin ti nangtawid iti balaymi. Ket mabainak met a makikabbalay kadakuada. Nangruna ket umad-adun dagiti annakda. Ay, ket mayat a. Ay, naimbagka pay. Baroka pay laeng, ngem addan balaymo. Ay, yap-apalko diay anakko kenka, Jimmy. Ta nay, addan pamiliana, nga makikabkabbalay pay laeng kadakami. Saan a bali a no adda trabahona, anti? Nay na, awan. Ha? Masadut met a makikonstruction. Nasakit kano ti ulona a mainitan pa. Isu a dakami a ken ni uncle mo ti mangbibiag kadakuada. Sapay ti kasuronko, anakda nga anak. Hay, maestresak. Ala, anti, addanto latta siguro, a. Makasapulto latta ni insanko iti pagtrabahuanna. Awan latta ammokon, kaanakan. Kasano a makasapul, ket saan met nga agbirok iti trabahona? Ina, ina. Awan man bagasen. Isaang la nga agingga inton bigat diay nabaten, lakay. Ala, ta innak agpakiskis inton bigat. Adda pay met tay maysa sako a nabati nga irik. Ay, awan ngaruden a ti maipakiskis no maibus daydiay. Sapay masikog manen diay manugangmo. Daydiay met la manugangmo, sikog a sikog. Ammona, nagrigat ti panagbiag, ngem sikog pay la a sikog met, ha? Duada iti anakta. Saan la di manugangta ti pagsawam iti kasta? Ay, nasaysayaat siguro no lumasindan iti pagnaedanda. Ta no addada a kanayon iti poderta, mangnamnamada lattan iti tulongta kadakuada. Ta papananda koma ngay, ket awan met balayda? Ay, dayta ngarud ti problema, lakay. Dina la tultuladen diay kasinsinna, nakaurnong iti pagbalayna. Uray bassit, basta adda pagnaedanda. Nanakem ngarud daydiay a kasinsinna. Baro pay laeng ngem ammonan nga isaganaan ti masakbayan. Ken ti masakbayanto ti agbalin a pamiliana. Ay, kanudto ngata met nga agnakem ti anakta. Umad-adun ti putotna, ngem agingga ita, dida pay la agsapul met iti trabahona. Bagbagaanta lattan. Bareng makapanunotto. Lisa, apay no agawidkayo pay laeng idiay balayyo? Agbakasionkayo. Ikuyogmo dagiti agaama. Diak kayat ti agawid idiay, nanang, ta adda angkit dagiti appokoyo. Amangan no kumaro ti uyekda no makalang-abda iti asuk idiay balay. Sumusunel ngamin dagiti kakabsatko, ken uray da nanang ken tatang. Sapay saanda a rummuar idiay balay. Isu nga agat-asuk iti uneg. Ay, nabayag sa metten a dikay nagaw-awid. Apay, dimo mapan iliw dagiti annakyo kada abalayan? Ay, isuda laengen a ti umay agpasiar ditoy. Ken maysa, nagawid dagiti dua a kakabsatko. Adukami unay idiay balayen. Awan pagturogan idiay, nanang, ta bassit ti balaymi. Ay, ay, kasta aya. Ket kaano ngata ngay a maaddaankayo iti trabaho iti anakko, Lisa? Ay, pasensiakayon a ta ni, masikogak met ngamin. Agaplayak koma nga agtrabaho ngem masikogak metten. Bagbagaam met ngamin a diay anakmi. Ta ngay, saannakami a dengdenggen a dadakkelna. Sikan ti mangbagbaga kenkuana. Dagdagem nga agtrabaho, bareng sika ti denggenna. Kanayonko met a dagdagen, ngem di met latta agkir-in. Ay, di la maasian kadakami a dadakkelna. Imbes a dakayo ti mangtulong kadakami, saan. Ta dakami met ti mangpakpakan kadakayo. Agraman gatas dagiti annakyo, dakami ti agdisdiskitar. Ay, ala, pasensiakayon a, Nanang. Saan a bale, ta inton makaanakak, agsapulakton iti pagtrabahoak. No, dika man agsikogen a. Ha? Kitaenyo met bassit, Lisa. Awan trabahoyo nga agasawa. Isu a dikay anak nga anak, ta awan met ipakanyo. Kaano ngayam a blesingan toy balaymo, kaanakan? Nalpas metten. Inton umay a lawas, Auntie. Ta agdiskitarak man pay ti pangnayonko iti kuartak a gastusek. Ay, no kayatmo, nayonanmi ti maparte. Adda tay tarakenmi ken ni uncle mo a pato. Lima a pato a dadakkel dagidiay. Ni, nagadun ngay, Auntie. Saanen, nakababain. Ay na, pagbainam koma. Kaska la sabsabali met. Kasla anak metten ti pangibilbilanganmi kadakayo a kakaanakanmi. Ta manipud naulilakayo, kasla dakamin ti dadakkelyo. Auntie. Wen, isu a dika kadi agbabain. Tulongmi met kenka, kaanakan. Bassit la a banag dayta. Jimmy Barok, umayka mamigat dita balay. Ni nayonak ti nagluto, ta inlak-amka. Ha? Ay, sapay nakalutoakon, Auntie. Ay, napo. Pangngaldawton a ti linutom. Basta umayka mamigat dita balay. Ta agsasagotayo a mangan, kaanakan. No kasta, saankan nga agsubli idiay siudad, Jimmy? Saanen, Uncle. Agtalonak laengen. Talonek ti talonmi, ta saan met a masango ti kabsatko. Ta adda met ngamin trabahona. Ay, ket wen a, kaanakan. Sayang met diay talonyo no saan a mamulaan. Sapay medyo nalawa. Ay, wen, ditoy kanton a mangrabiiwan, ta ilak-amandaka iti kanem. Ha? Ay, saanen, Auntie. Idiayakton balay a mangrabii. Ay na, dika kadi agbabain, kaanakan. Maasiankami ngamin kenka, ta agmaymaysaka dita balaymo. Ken maturogka pay ketdi ditoy balay. Ano kayatmo, kaanakan? Ha? Aniat serbi ti pinaaramidna a balayna ngay no dina met pagturogan, baket? Kaasi ngarud, awan kadkaduana, naimbag ditoy balay, ta addatayo a kaduana. Naimbagto laeng a no mangasawan ta addanto kaduana. Ngem awan sa pay met nobiam, Jimmy. Awan pay, Auntie. Wen, maymayat met laeng no agtalinaedka a baro. Ta narigat ti biag itan. Maymayat ti single a kanayon ta awan pampanunotam. Bagim laeng ti iteggedam. Apay a papanawendakamin ditoy balay, Nanang? Saankayo a papapanawen. Maymayat met laeng no aglasinkayon iti pagnaedan tapno ammoyo ti awan kadakayo. Ta no agnanayon ti kaaddayo iti podermi iti amam, saanka a mapuersa nga agtrabaho. Ania? Para met laeng iti pagsayaatanyo ti pampanunotek, Nato, anakko. Kasano no awankamin iti amam? Kasano a makasurokayo nga agdiskitar iti kanenyo? Nangruna ket nay, umad-adun dagiti annakmo. Isu a sapay koma a, ta saan nga agsaksakit ti nakemmo, wen. Ket, papananmi ngaruden ngay? Awan met pagakaranmi. Agsapulak iti pagnaedanyo, anakko. Jimmy, kaanakan, umayak man. Ay, Auntie, dakayo met gayam? Wen, idagasanka iti pinalengkek nga ikan. Atoy, makaammokan a mangluto, wen? Ala, inlak-amandak manen, Auntie. Mababainakon kadakayo. Nakasingsingpetkayo kaniak. Ay na, adda itaka manen. Kasla anak ngaruden ti pangibilbilangak kenka, kaanakan. Ay, wen gayam, Jimmy. Adda ibagak. Ket sapay koma ta umannugotka iti daytoy. Ha? Ania dayta, Auntie? Apay no agnaedka laengen idiay balay? Total, awan met la kadkaduam ditoy balaymo. Ha? Ay, saan, Auntie. Ta adutayo nga agkakabbalay no mainayonak pay laeng a kabbalayyo. Saan, kaanakan, ta sumublat da insanmo a Nato ken ti pamiliana ditoy balaymo nga agnaed. Ha? Ay, awan met sabsabali kadakayo ken ni insanmo. Ta kasla agkabsatkayon. Uray agabangdan a no kua. Ay, kua, Auntie. Ay, kaanakan, agpakpakaasiak. Naimbag la kenka a ta agmaymaysaka. Ngem da insanmo, nagaduda. Isu a maymayat no mailasinda iti pagnaedan. Umaykan agnaed dita balay. Ha? Ay, kua? Sige a, Auntie. Ay, ay na, ay na. Agyamanak, agyamanak. Uray agabangda. Ay, kua, kaanakan. Mano ngay ti abangda? Saanen, Auntie. Ta makipagnaedak met iti libre idiay balayyo. Isu a saandan nga agabang. Ay na, nakasingsingpetka a talaga. Jimmy, apay ngay nga intulokmo nga agnaed da insanmo idiay balaymo? Awan met sabsabali, Auntie. Ken maasianak ngamin kadakuada. Ken nasingpet da Auntie Eva kaniak, isu a diak mabalin a paayen ida. Ket pagnaedamon ngay? Idiay balay da Auntie Eva, Auntie. Ania? No kasta, agsinnukatkayon iti pagnaedan? Wen, Auntie. Ket kasanon ngay no mangasawakan? Pagnaedanyonto ngayen iti pamiliam? Agsublikaminto idiay balayko a, Auntie. Ay, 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 kitaem a, kaanakan. Dika unay agtaltalek ta ne. Adda sabali nga ugali diay kabsatmi a ni Manang Eva. Adda diyo ammo nga ugali ni antiyo, kaanakan. Dimi la imbagbaga kadakayo, ta no mabalin, dimi kayat nga aggiginnuratayo nga agkakabagian. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Auntie Leni? Ay, basta agpaliiwka ken agridamka, kaanakan. Saan a gapu ta nasingpet ti tao kenka ket nasayaat ti pinsarna. Adu ti aginsisingpet laeng tapno maalana ti kayatna kenka, Jimmy. Nato, awan kanentayon. Inka met agdiskitar iti mailuto, a. Siak a kanayon ti agdisdiskitar. Nasakit ngarud ti ulok a rummuar. Nagpudot. Agaw-awirka ngarud ta siak ti rummuar nga agdiskitar iti kanentayo. Ala, ipaiddam ni baby dita indayon ta bantayak. Ay, pasensianak pay laeng ita, a. Ay, isu met latta ti aramid ti anakta, Eva. Sadu met latta. Maturog lat kukuenna idiay balay ni Jimmy. Ay na, problemadan dayta. Ti napatay, limmasindan iti pagnaedan. Ha? Saanakon a ma-stress idiay anakta. Ken addan balayna. Ania balayna nga ibagbagam? Kayatko a sawen, addan libre a pagnaedanna. Wen, ngem saan nga agnanayon nga agnaed daydiay, ta saanda a kukua daydiay. Ay na, saanto a papanawen ni Jimmy ida, ta nasingpet ti kaanakak. Ken isu ngarud nga inayabak ni Jimmy nga agnaed ditoy balay, tapno dina papanawen da Nato idiay balayna. Ket kasano no mangasawan? Pangibalayanna koma iti agbalin nga asawana ngay? Ay na! Saan a mangasawa ni Jimmy? Aglaklakay kano a baro. Kasta ti imbagana kaniak. Manang Eva, damagko a nalakom kanon diay daga daydi tatangtayo. Pudno aya? Wen. Apay aya? No sapulenyo ti naglakuak ay awanen. Imbayagkon iti utangko a pinagpaagasko idi iti daydi tatang ken nanang. Ha? Siak met ti nangipapaospital kadakuada idi, saan aya? Inggasgastosak ida. Nakautangak iti dakkel a gatad gapu iti panangpapaagasko idi kadakuada. Isu a diyo sapulen ti naglakuak iti daga, ta imbayadkon iti utangko. Tangay dimo kayat ti agtrabaho, bantayam dagiti annakta ta siak ti mangged, Nato. Ay, ket wen a. Ngem pagtrabahoam aya? Agabroadak. Pagabroadannak ti kasinsinko nga adda met la idiay abroad. Ania? Panawannakami kadagiti annakta? Ket kapilitan a ta dika agtrabaho. Dumakdakkelen dagiti annakta ngem awan pay la trabahom. Ay, diak kabaelan a bantayan amin dagiti annakta. Isu nga agpatulongka ken ni nanangmo. Ta alaenna ti dadduma nga annakta idiay balayda. Ania? Para dayta laeng dimo kabaelan? Basta ipanmo dagiti babassit nga annakta idiay balayyo. Agbati ti inuuna ken ti maikadua. Ta isuda ti bantayak, baket. Ania? Nato, kuartam man met. Awan kuartak, Nanang. Siak ketdi koma ti ikkanyo, a, ta nay, awan igatangko iti bagasmi. Ania? Ay, mano a bulan ni Lisa idiay abroad, ngem awan pay lat impaw-itna. Di met ngarud agparpariknan ti awanan bain a babai manipud nag-abroad. Adda siguron lalakina idiay. Ania? Ay, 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 awagam a. Dumawatka iti kuarta. Ania't serbina nga immadayo no didakay met ikkan iti kuartayo? Pagawidem laeng ay no kasta met laeng. Dina ngarud sungsungbatan ti awagko. Isu a masuronak. Ante, adda kaduak a simmangpet, ni Jeline, nobiak. Jeline, ni antik. Naimbag nga orasyo, Nana. Na, kaano pay nga adda nobiam, Jimmy? Nakaam-ammuam kenkuana ngay? Pastrekem ida a. Ditoy uneg ti pagsasaritaantayo. Saan a dita ayan ti ridaw. Unaykan aya, baket? Ala, ala. Sumrekkayo. No kasta, magasawaka, Jimmy? Wen, Uncle. Umdas met siguron ti urnongko a pagkasaranmi iti nobiak. Ken uray simple laeng a kasar. Ala, a. Wen, ta nay, amangan no malakayanka a baro. Magasawaka pay la ngamin, Jimmy, ket nagrigat ti adda asawana. Mayamon dayta a sasawa. Apay aya nga upayem a mangasawa ta kaanakam, ket kasapulanna ngarud met ti kadua? Ay, ket kasanon ngay no mangasawan? Pangiyawidannanto ngay iti asawaenna? Ket iyawidna idiay balayna, a. Adda met balayna. Ay, dimo basta papanawen da Nato idiay, ta nabayagdan nga agnanaed idiay, Jimmy. Ha? Iyawidmo ditoy balay ti asawam. Basta dimo papanawen ti kasinsinmo idiay balaymo, ta data ti agkalaban. Naa, apay kay a kasta ti saom, Eva? Awan karbengam iti balay ni Jimmy, ta saanmo a kuko daydiay. Tawidko daydiay a daga. Ngem intedko laeng iti natayen nga inayo, Jimmy. Ta maasianak kenkuana. Ngem isu met ti impatawidna kenka. No kayatko a sublien daydiay, mabalin. Ay, dimo ammo ti ibagbagam a bakbaketan. Naganmo aya ti nakanagan iti titulo daydiay a daga? Ta apay. Agulimekka, Arthur! Awan bibiangmo iti daytoy, naawatam! Na. Ulitek, Jimmy. No mangasawaka, ditoy balay ti pangisangpetam iti asawaem, a? Dimo papapanawen da Nato idiay balaymo. Naawatam? Ditoy balayen ti pagnaedanta, Jimmy. Ta nadlawko iti ikitmo a dinak kayat a para kenka. Pasensiamon ni antik, Jeline. Okay laeng. Aw-awatenta lattan. Ta narigat ti makiap-apa, Jimmy. Diak pulos ninamnama ti kasdiay nga aramiden ti ikitko. Isu met la a nakasingsingpet kaniak iti kallabes. Gayam, adda sabali a gagemna. Ala, ikararaganta lattan ni antim tapno malawlawagan ti panunotna. Dalusak toy aglawlaw toy balay ni Jimmy. Balay metten ti anakko. Rumbeng la a ti anakko ti agnaed ditoy. Dina mabalin a papanawen da Nato ditoy. Lola! Ni Tatang! Ay, baybay-anyo no nakaturog pay ti amayo. Agriingto lattan no kayatna. Lola, saanmi metten a mariing. Ken saan sa metten nga agang-anges. Ania? Ay, ania kadin dayta nga ibagbagam, apo? Nan, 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 nan! Inta man kitaen ti amayo. Nato, anakko aya. Apay ngay a nagsapa ti ipapanawmo? Kasanon dagiti annakmo? Anakko aya. Alaek dagiti annakko, ta agnaedkamin idiay balay dagiti dadakkelko, nanang. Ay, ket adda kenka dayta, Lisa. Ta no siak, awan maikarik a maitulongko kadagiti annakmo. Wen, nanang, maawatak dayta. Aladak daytoy. Tapno saanen a makastrek ni Jimmy ditoy solar. Ha! Saan a gapu ta natayen ti anakko ket nawaya metten nga agsubli ditoy balayna. Ay, sus, nasamek manen ditoy. Ay, paraspasak man pay. Sako ituloy ti panagaladko. Inda. Anakko ti napadekak. Ulag! Alayko! Tinukawanak! Anayko! Kumusta ni Auntie, Uncle? Ay, awanen, barok. Saanen a naisangbut ti biag ni Antem ditoy ospital. Ha? Ay, natayen ni Antem gapu iti gita ti karasaen. Ania? Ay na, kamaudiananna, nakasublika met laengen ditoy balaymo, Jimmy, barok. Wen, Auntie. Ditoykamin nga agnaed iti asawak. Rumbeng laeng, ta kukuayo daytoy, kaanakan. Auntie. Kabsatko daydi antim nga Eva, ngem diak kanunongan ti madi nga aramidna. Ti kinaagumna iti daga. Kinapudnona, adu ti inagumanna. Ad-adu nga amang ti tinawidna a daga ngem dakami a kakabsatna. Ngem ita ta natayen, dina met ngarud naitugot dagita nga inag-agumanna. Auntie. Isu a madi ti agag-agum. Dimo almanen ti saanmo a kukua ta dimo maitugot dagita inton pummusayka. Ala, gagayyem, dita manen ti nagibusan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami, God bless iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Hello, Jonah, my love. Kumustakan? I miss you. Hello, Alvin, my love. I miss you too. Kaskastrekko ditoy siledko. Talaga nga ammom ti oras ti panaginanam, ania, my love? Timing met ti yaawagko. Wen ngarud, ket kumustaka metten, my love? My love, adda nagatangko a lote a pagipatakderanta iti balayta. Kasta kadi? Ket immanay ti impaw-itko a kuarta? Awan, ha? Inyan, anayko. Ninayonak pay ketdi, a. Inlakok tay bassit a tawidko kada nanang ken tatangko. Ket isun a ti innayonko a pinagbayad. Ala, apay ngay nga inlakom, Alvin? Sayang. Saan a bale, ta bassit laeng daydiay a nailako. Kurang met ngamin ti impaw-itmo, isu a ninayonak. Kasta aya? Ala, saan a bale. Siak ti aggastos para iti pannakaipatakder ti balayta. Anusamon, my love. Ta ni, sika met la ti adda kuartana. Sika ti agsusueldo dita abroad. Wen, okay laeng. Talaga kasta. Ti napateg, addanton balayta. Wen a, ta apaman nga agbakasionka, asikasuentan ti panagkasarta. Apag-isunto metten a nalpas ti maipatakder a balayta. Ay na, sapay la koma ta malpas ti balayta, Alvin. Wen a, malpas a talaga. Basta adda kuarta a maaramat, malpas. Wen, ipaw-itkonto a dagus ti sueldok inton umay a bulan tapno makagatangkan iti materiales ket marugianan a maaramid ti balayta. Wen, Jonah, ket dika agdanag, ta bantayakto a naimbag dagiti trabahador. Manong Floro, umutangak man iti kuartam. Ne, pangusaram iti kuarta. Kabaybayadmo la iti utangmo. Ita, umutangka manen. Wen, ta rugianmin ti agipatakder iti balaymi. Ania? Apay, talaga kadi nga agipatakderkan iti balaymo? Wen, Manong, balaymi ken ni Alvin. Ay na, adingko aya. Mamin-ano met nga ibagak kenka. Agurnongka pay laeng. Ta inton makaurnongka, agawidka. Ta sika ti agipatakder iti balaymo. Dika agipatakder iti balaymo no awanka idiay Pilipinas. Adda ni Alvin idiay, Manong. Saankayo pay a nagkasar ken ni Alvin? Isu a dika basta agtalek. Agtalekak iti nobiok. Nakagatang ngaruden iti lote a pangipatakderanmi iti balay. Ania? Ay, mano ti utangem? Tay sigud a gatad nga ut-utangek kenka a, Manong. Saan a bale, bayadak manen inton agsueldoak. O sige, mabiit laeng. Nanang, itedyon ti tawidko a daga, ta agpatakderakon iti balayko. Nay, kunak man no kunam nga adda gatangenyo a lote idiay sentro. Saanen ta nangina. Imbes nga igatangko iti lote ti kuartak, lugan laengen ti pangigatangak. Ania? Agipatakderakon iti balayko tapno adda pagbalayak no mangasawaak. Na apay, pinaw-itannaka manen ni Jonah iti kuarta? Wen, Nanang. Isu ngarud ti pagpatakderko iti balay. Nia, ala ket nasayaat ngarud no kasta. Tapno adda met a pakakitaan diay nobiam iti nagbambannoganna idiay abroad. Ket, kaano ngay ti kasaryo? Intonto a. Kasano makapagkallaysakami ngay ket adda met idiay abroad ni Jonah? Inton makaawid a. Ala ngarud. Sige, ta itudok no sadino ti ayan ti tawidmo a lote, anakko. Tapno marugiamon a ti agipatakder iti balayyo. Agurnongka met para iti bagim a, adingko. Dimo ipaw-it amin a sueldom idiay Pilipinas. Agurnongakto a no malpas ti balaymi, Manong. Apay, dakkel unay aya ti ipapaaramidmo a balaymo? Wen, Manong, two stories. Ay, Apo, siak ti madandanagan iti kasta nga ar-aramidem. Uray koma no nagkasarkayo iti nobiom. Dika kadi madanagan. Agkasarkami apaman a makabakasionak. Ay, sapay koma ngarud a ta malpas ti balayyo. Ngem, apay no urnongem laengen ti kuartam ditoy abroad? Ta inton agawidka, samonto ipaaramid ti balayyo. Sika met, Manong. Paulit-ulit met dayta nga ibagbagam. Ay na, no kasapulan nga ulit-ulitek, aramidek. Tapno makapanunotka. Kasano no agkibaltang? Oh, di sayang dagiti impawpaw-itmo a kuartam. Dakkelen a gatad ti impawpaw-itmo iti nobiom. Saan a bale, ta addan daga a pundarmi. Ken addanto metten balaymi, Manong. Ay, adu ngaminen ti napasamak a kasta. Adun ti naam-ammok a linoko dagiti nobioda. Dakkel a gatad ti nawaldas kadakuada. Manong, idumam ni Alvin kadagita a lallaki. Ngamin, nasingpet ti nobiok. Mapagtalkan a lalaki. Alvin, honey, kayatko daytoy a bag. Daytoy man, oh. Daytoy adda iti online. Okay, sige, Faye, honey. Gatangenta. Mano ti presiona, honey? Daytoy man ne. Oh, kitaem. Medyo adda nginnginanna. Ayos laeng. Kabaelak a gatangen dayta. Sige, i-order mo. Ta itedko ti kuarta kenka. Oh, thank you, honey. Oh, nagsingpetka a talaga a nobio. Manmano ti kas kenka. Gapu ta ay-ayatenka. Ket pangngaasim, ha? Dinak isuksukat iti uray asino. Napintas ken ubingka pay. Isu nga adu dagiti agar-aram kenka. Amangan no isukatnakto. Saan, honey. Sika laeng ti love ko. Pangngaasim koma ngarud. Ta pumanawkan iti trabahom. Wen, pumanawakto inton agasawatan. Ammom met, tultulongak dagiti dadakkelko. No agsardengak nga agtrabaho, ti awan mangtulong kadakuada. Basta dika ngarud sumursurot iti uray asino, ha? No adda mangawis kenka a rummuar. Wen, dika madanagan. Pudno a makitibtibolak iti agduduma a lalaki. Ngem diak pulos sumursurot iti uray asino kadakuada. Ngamin, addakan nga agtagikua iti puso ken ayatko. Baket, asino diay insangpet ni Alvin a babai idi parbangon? Diak ammo a. Awan ammok dita. Ubing ken napintas met a babai. Diak ammo. Di pay met ngamin nakariing diay anakta. Ay, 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 ay. Madi daytoyen a mapaspasamak, baket. Apay ngay a nagisangpet iti babai ditoy balay? Ket adda la ngaruden ni Jonah a nobiana idiay abroad. Diak ammo a. Palutpotem a, apaman a makariing. Wen, masapul nga atipaenta iti kasdiay nga ar-aramidenna, ta saan a nasayaat ti kasta. Gayyemko ni Fe, Nanang, Tatang. No gayyemmo, apay ngarud a nagkaiddakayo? Wen met ngamin, Alvin. Ibagam ti agpayso kadakami. Dika naglibak. Basta gayyemko. Ay, sige. Ilutuak pay ti gayyemko iti kanenna. Na, adda met naluto a makan dita. Dina kayat ti ikan, Nanang. Karne ti kayatna a sidaen. Ania? Diak patien a gayyemna laeng daydiay a babai, baket. Uray siak a, nobiana la ketdi daydiay. Imposible a gayyemna laeng. Ken no naglailoda iti tunggal maysa. Wen ngarud a. Agsinsinnuboda pay a mangan. Adda ket aggayyem a kasta. Nay Apo, kasano ngarud daytoyen, lakay? Kasano ngay ni Jonah a nobiana? Sa pay madama ti pannakaaramid ti balayda. Wen ngarud, di la maasian iti nobiana idiay abroad. Ngem no pagdamaganta diay anakta, ilibakna met. Dina met aklonen ti amin. Ay, maasianak iti nobiana idiay abroad, lakay. Ania ngata aya ti nasayaat nga aramidenta? Ipakaammotan sa laengen ken ni Jonah ti ar-aramiden ni Alvin, baket. Ania? Ay, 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 lakay. Amangan no data met ti guraen ti anakta no aramidenta ti kasta. Nangruna ket awan inaklonna kadata. Dayta ti parikut ita. Ngem no ulitenna pay ti mangisangpet iti babai ditoy balay, isunton ti panagipulongta iti nobiana. Jonah, amangan no adda inayonmo nga ipaw-itko a kuarta ni Tatang inton bigat? Siakton ti agpaw-it. Ay, awan kuartakon, Manong. Napan amin iti balaymi. Ay, manipud nakinobioka, dimon maipaw-itan iti kuarta ni Tatang. Pasensiaka pay laeng a, Manong. Sika pay laeng ti mangipaw-it ken ni Tatang, ta ne, adu pay met ti paggastusak. Naimbagto la no malpas ti balaymi ta maikkakto metten iti kuarta ti amata. Ay, kitaem a, adingko. Awan sa met mabatbati a kuartamon. Ay, talaga nga awan a. Ta agdiretso amin idiay Pilipinas. Ay, naimbag kenka a ta addan balaymo. Ngem siak ngay, mangrugrugikami pay laeng nga agipatakder. Ania't saritaanyo iti nobiom? Kaano ti panagkasaryo? Inton agbakasionak, Manong. Asino ngay ti aggastos iti panagkasaryo? Sika manen? Ha? Awan sa met ngamin trabaho diay nobiom. Mangnamnama lattan iti sueldom. Kasano met dayta ngay? Dinan sa met ammo ti tumulong kenka. Bambantayanna ngarud dagiti trabahador idiay balaymi, Manong. Kasta laeng? Agbambantay laeng a kas laddon? Ay na, agpanunotkan, ta saan pay a naladaw ti amin. Piliem met tay lalaki nga ammonaka a tulongan a, adingko. Kasanon ngay no addanton anakyo? Oh, di nakarkaron ti rigatmo. Dimo pay am-ammo unay ti nobiok, ngem nagalasen dagiti ibagbagam maipapan kenkuana, Manong. Ammom pay met a naimbag ti ugali ti tao a saka agsao. Isardengta man laengen daytoy a saritaan, ta madlaw a masairka manen. Basta siak, isaksakitka ta kabsatka ngarud. Pagsayaatam dagiti ibagbagak kenka. Ay ket, bay-am a no awan maipaw-itna a kuarta, anakko. Diak met agdawdawat iti kuartayo iti kabsatmo. Ay, madanaganak ngamin iti ar-aramidenna, Tatang. Ay, nagtalek la unay iti nobiona, ket dida pay la nagkasar. Isu met ti papapanan amin a sueldonan. Kunana met a madama ti panagpatakderda iti balayda. Impakitana pay ti ladawan ti balayda a maar-aramid. Ay, sapay koma ngarud a ta malpas nga awan rumsua a parikut. Imbagak met kenkuana a dina ipaw-it amin a sueldona. Ngem kunana met nga awan kano ti rumbeng a pagdanagak, ta nasingpet kano diay nobiona. Ay na, kaano la a naam-ammona daydiay, ngem nagtalek a dagusen. No bagbagaak, masair ti riknana. Ala, bagbagaam latta, anakko, ta makapanunotto latta. Kamaudiananna, nalpas met laengen ti balayta, Alvin, honey. Wen, Jonah, magustuam kadi met la ti pannakaaramidna? Wen a, nagpintas ti disenyona. Ay na, magagaranakon nga agawid. Ti panagkasarta ti sumaruno nga asikasuenta. Agkasarta apaman a makaawidak. O sige, Jonah. Urayek ti panagawidmo. Wen, saan a bale. Mabiit la nga urayen ti aldaw itan. Sumagmamano la a bulanen, agawidakon. Wow! Nagpintas ken nagdakkel toy balaymo, Alvin. Magustuam kadi met laeng, Faye, sweetheart? Wen a, ay no, diak la impagarup a kastoy kadakkel ti pinaaramidmo a balaymo. Balayta, Faye. Manipud ita, ditoyen ti pagnaedanta. Talaga? O, sige, sige. Kayatko, Alvin. Ket kasano? Panawamon ti trabahom idiay club? O, sige. Sika ti makaammo, Alvin. Napanan ti konsensiam, Alvin. Apay, dika maasian ken ni Jonah a nobiam, ken dika mabain iti kasta nga ar-aramidem, a? Ni Jonah ti naggastos ditoy impatakderyo a balay, ngem sabali a babai ti inkabbalaymo ditoy. Sinaakon ni Jonah, Nanang. Ania? Kasta la kalaka kenka ti panangisinam iti nobiam. Kalpasan ti adu a rigrigatna idiay abroad tapno makabalaykayo laeng. Ita, sinaam. Nana, naglokokan! Kasta talaga a, Nanang. Saan a bale ta mannakaawat ni Jonah. Patiek a maawatannak daydiay. Ket, kasano toy balayyo? Balayko laeng daytoy, ta nainagan kaniak. Awan nagan ni Jonah ditoy. Awan labanna. Wen a, ngem apay, dika makonsensia. Almanem ti saanmo a kukua. Kukuak daytoy. Siak ti nainagan ditoy, kunak manen. Di kukuak. Wow! Nagpintas ti balaymi ken ni Alvin. Kasla diak pay la patien nga addan balaymi iti nobiok. Dina ammo nga ita ti isasangpetko. Isu a sigurado a maklaat daydiay. Agtuktokakon. Alvin, addaakon. Apay a dimo imbagbaga ti isasangpetmo? Aniaka metten? Ha? Apay a kasta ti diarmo? Saankan sa met a naragsak iti isasangpetko, Alvin? Kua, Alvin, sweetheart. Asino ti sangailim? Kua, karrubami, sweetheart. Asino dayta a babai, Alvin? Faye, sweetheart, sumrekka pay laeng iti siledta. Dika pumanaw, sika a babai! Ay! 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 Anay ko, ate ko! Ania't basolko kenka? Asino dayta a babai, kunak, Alvin? Nobiak ni Faye, Jonah. Ibatam! Alvin! Ladingitek, Jonah, ah. Ngem agsinatan. Ta ni Faye ti ay-ayatek. Isu ti kallaysak ken ikabbalayko. Ania? Diak la impagarup a kasta ti pagbanagan ti relasionyo iti nobiom, anakko. Awanen bain daydiay nga Alvin. Nasakit ti nakemko gapu iti inaramidna. Nagsakit, Tatang. Ala, dimo ideldel ti bagim kenkuana, ta addan sabali a kadendennana. Isuna laeng, ta awan nagmamaayan ti nagbambannogam idiay abroad, ta linokonaka met diay nobiom. Tatang, ania ti aramidek? Pangaasim, Faye. Dinak koma panawan. Pakawanennak no inlimedko ti kaadda ti nobiak. Ngem sika ti ay-ayatek. Sinaakon daydiay a babai. Diak la impagarup a kuarta gayam ti nobiam ti naaramat iti pannakaipatakder toy balaymo. Inallilawnak, Calvin. Nangngegmo met, saan kadi? Sika ti pinilik. Sorry. Ngem, naupayak kenkan, Alvin. Isu a panawankan. Ket awan karbengam a manglapped kaniak iti ipapanawko. Jonah, pimmanawen ni Faye. Urnosenta koman ti amin kadata. Saanen, Alvin. Dina daelmon a namimpinsan ti panagtalekko kenka. Isu a napukawen ti panagayatko kenka. Awan kadi namnama a maurnosta ti amin? Awanen, Alvin. Ket agpakpakaasiak. Isublim ti impawpaw-itko a kuarta. Tangay sika ti nainagan iti balay, bayadam ngarud ti kuartak. Iti ania a gapu? Adda aya kasuratanta a kuartam ti nagastos iti balay? Awan. Ha? Uray asino pay ti pagpatulongam, awan labanmo. Isu a ladingitek met. Awan maalam a kuarta kaniak. Nasayaat ta nagsublikan ditoy abroad. Ay, kasla nagpukaw nga asok ti nagbambannogam ditoy abroad. Dikanto met dumdumngeg idi. Wen ngarud, Manong. Maamirisko itan. Ala, saan pay a naladaw ti amin, adingko. Anusam a ti mangrugi manen. Ket ammomton no sumaruno. Pagnakmam ken pagadalam daytoy a napasamak kenka. Wen! Alvin, aldawen. Apay a dika pay la bumangon dita? Mano nga aldawen a kastaka? Kas kalagsakit. Nakapsutak, Nanang. Diak maawatan ti bagik. Diak makaturturog iti rabii. Ken no makaturogak bassit, agkakadakes ti maitagtagainepko. Makitkitak dagiti nabayagen a natay. Ania? Nana, apay, ania't mariknam aya? Basta nakapsutak. Ken awan ganasko a mangan. Ania? Ay, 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 ipandaka laengen idiay ospital, anakko. Nangngegmo ti imbaga ti doktor, anakko. Naaddaanka kano iti sakit a saan a maagasan. Apay a siak pay, Tatang? Diak pay kayat ti matay. Daydiay la ketdi a Fe ti nakaalaam iti dayta a sakitmo, anakko. Ta isu laeng met ti inkabbalaymo. Diak pay kayat ti matay, Nanang. Agpaagasak ditoy ospital. Ni Alvin ti agvid-video call. Ania ngata ti ibaga daytoy a tao? Hello? Hello, Jonah. Kumustakan? Ha? Alvin? Sika kadi daytan? Apay a nagkuttongka? Adda saan a maagasan a sakitko. Isu nga umadanin ti apitko. Naalak daytoy ti babai a nakarelasionko. Ania? Ngem sakbay nga ipulangko ti biagko, kayatko pay ti agkiddaw iti pammakawanmo. Nagbasolak kenka gapu iti pananglokok kenka. Sapay koma ta mapakawannak, Jonah. Ala, wen, napakawankan. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Linipatkon ti napalabas, Alvin. Agyamanak. Nalukayen ti barukongko a matay. Sige ngarud, ta mabannogak nga agsao, Jonah. Bye. Bye. Asino ti kina-video call mo, Jonah? Ni Alvin, Manong. Nakapsuten ta adda kano nadagsen a sakitna. Ket umadani kanon ti apitna. Nagkiddaw iti pammakawan gapu iti inaramidna. Ania? Ay, maasianak la ket ngarud iti langana. Nagkuttong ken nakapsut nga agsao. Baket, inka sabten dagiti agsangpet nga umay makilamay. Ala, mabiit laeng ngarud. Makipagladingitak iti napasamak ken ni Alvin, Nana, Tata. Ha? Ha? Sika met gayam, Jonah. Simmangpetka gayam manipud idiay abroad. Wen, Tata. Ta nagbakasionak manen. Ay, nasayaat a ta immayka, balasangko. Daytoy ket napagsaritaanmi nga agasawa. Ammomi ti inaramid ti anakmi kenka, balasangko. Ti pananglokona kenka. Planomi ngamin nga ilako ti lote ni Alvin ken ti balay a pinatakdermo. Ket no mano ti nagastosmo iti balay, isubliminto kenka, balasangko. Ni, saanak met nga agsingsingir, Nana. Basta bayadanminto daydiay, Jonah. Ta ammomi a nagbannogam daydiay a kuarta. Isu a mayatka man ken saan, isublimi ti kuartam apaman a malakomi ti house and lot. Ala, a. Dakayo ngarud ti makaammo. Awan nasayaat a pagtungpalam no mananggundawayka iti padam a tao. Iti sabali a bangir, dika paallilaw iti nasam-it a sarita ta adu dagiti tattao a managinkukuna. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan ti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Thank you, ken God bless iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Ferlin, adda kaduak a simmangpet, ni Tatam a Jude. Isu ti agbalin a maikadua nga amam. Ha? Napintas toy anakmo, a, Susan. Ay, wen a, Jude. Immala met la kaniak, a. O, Ferlin, agmanokan ken ni Tatam a Jude. Innak pay agluto, Nanang. Na, na, na. Ferlin! Mabiit man laeng! Ay, Apo. Bastos met dayta nga anakkon. Baybay-amon, Susan. Dimo ung-ungtan. Maikawas siguro ta addaakon a nobio. Dina siguro namnamaen a mangisangpetka iti lalaki ditoy balayyo. Ala, ala. Paspasensiaamon ti anakko, Jude. Umaykan, ta isimpatan dagiti gargaretmo iti siledta. Ania't sangsangitam, Perlin? Awan, Nanang. Ibagam ti agpayso. Ania't sangsangitam, a? Ti kadi maipapan ken ni Jude? Apay, dimo kayat a makiasawaak manen, a? Dika ket agyaman, ta adda katulongak a mangbiag kenka. Ti ammok ngamin, saankayon a makiasawa, ta kasta ti imbagayo idi kaniak. Ay na, Apo, ubingak pay, anakko. Karbengak met a ti makiasawa manen. Kayatko ngamin nga adda katulongak a mangpaadal kenka. Nanang. Ala, ala, dika nagsangit. Dika madanagan ta nasingpet ni Jude. Makatulong kadata daydiay. Ken saannatanto a pasakitan. Pasensiakan, Susan, ta awan pay trabahok. Isu, sika pay la ti makaammo iti taraontayo, ha? Ken aminen a masapsapul iti balay. Wen, dika kadi madanagan, ta saan a problema kaniak dayta. Agtagibalayka lattan, a. Ay, wen, baket. Ket agyamanak, a. Saanak a nagbiddut a nagayat kenka. Ngamin, mannakaawatka gayam a talaga. Dika madanagan, ta siak ti aglaba, agdalus, ken agluto. Trabahoek amin dagiti trabaho ditoy uneg ti balay. Ay, agyamanak, Jude. Ay, isu pay a maibawas iti trabahok dayta. Masianak met ngamin kenka, Susan. Ken rumbeng laeng a makitinnulongak kenka. Uray parabalay laeng, tapno matulonganka nga uray kaskasano. Ay, wen. Agyamanak, Jude. Awan kadi klasem ita, Ferlin? Awan, Tata. Sabado ngamin ita. Ay, wen gayam ania. Ammom, Ferlin, nagpintaska man. Napimpintaska ngem ni nanangmo. Ha? Adda kadin nobiom? Awan. Ubingak pay unay tapno makinobio. Adunto pay ti makitkitak dita nga adda kakinkinnibinda a mas ub-ubing pay ngem sika. Isuda a. Saan kaniak, ta adal pay ti ipamaysak, Tata. Very good ka gayam a, Perlin. Mabalin a masahiem ti bukodko, balasangko? Nasakit ngamin. Nabannogak a naglaba ken nagdalus ditoy balay. Ay, na. Diak ammo ti agmasahe, Tata. Isuroka, Naneng. Ala, agtallikudka. Ta ipadasko dita bukodmo ti pamay-am. Ay, mandiak, Tata! Na, Ferlin, agsublika. Ay, unayka la ketdin aya. Apay a kasla kabutengnak ket tatangnakon? Umayka man ditoy, balasangko. Nanang, diak kayat ti kaadda ni Tata Jude ditoy balay. Ha? Ni, apay a kasta ti ibagbagam? Siak ti masurot, ta siak ti inam. Tapno ammom, manipud adda ditoy balay ni tatangmo a Jude, nagsayaan dagiti trabahok. Saanakon nga aglaba, agluto ken agdalus, ta isu aminen ti mangtrabtrabaho kadagita. Nanang. Tapno ibagak kenka, Ferlin, mabambannogak nga aggapgapu iti trabaho. Ta agmalmalem a nakatatakderak idiay department store a pagtrabtrabahoak. Isu a dakkel a katulongak ni Jude. Kabaelak met nga aramiden dagita, Nanang. Ken sigud met nga aglablabak ken agdaldalusak ditoy balay. Sinsinam ti trabahom, ta dimo pay ammo unay nga aramiden dagita. Isu a bay-am a ni tatangmo a Jude ti mangtrabaho kadagita. Adda ngamin sabali a nadlawko kenkuana, Nanang. Nadlawmo nga? Sabali ti panagkitkitana kaniak. Ken kanayonna nga ibaga a napintasak. Na, awan met dakesna iti dayta. Maan-ano koma aya no ibagana a napintaska? O di thank you kunam a. Basta sabali ti panagkitkitana kaniak, Nanang. managatapka la unay, Ferlin. Atapem nga amangan no pagpanpantasiaannaka ni Jod. Ay na, Ferlin. Narugit unay ta panunotmo. Dakes ti kasta. Dimo ngamin kayat ni Jod a para kaniak. Isu a ti la atapem kenkuanan. Hoy, saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem a, Ferlin. Ne, adda met arak a sangsanguem ditoy salas, Jod. Wen, Susan, ta agas ti bannog. Naglabaak ngamin iti kurtina ken ap-ap dagiti kamatayo. Ah, kasta kadi. Ket ni Ferlin, addan? Wen, itay pay a simmangpet. Nagpupok iti silidna. Nakaturog siguro. Ah, kasta aya. Sige ngarud. Ta innak pay agpelles. Agyamanak, saan a nakatrangka toy ridaw ti silid ni Ferlin. Maiwayatkon ti nabayagen a planok kenkuana. Maimas ti turogna. Nagpudaw a talaga ken nagpintas daytoy a balasiteng. Umamayak kenkuana. Tata Jod, apay nga addaka ditoy siledko? Dika natakari. Ta amangan no makariing ni nanangmo. Pangngaasim, Tata. Dinak koma pagaramidan iti dakes. Saan. Makiabayak laeng ket nga maturog. Ala, ituloymo ti maturog. Maturogta ngamin. Madiak, mapanak laengen itayan ni Nanang. Dika pumanaw. Dakeskayo nga agina kaniak no tubngarem ti pagayatak. Ibbatannak, Tata. Ta no dinak ibbatan, agriawak ditoy. Ha? Agbilangak. Maysa, dua. Sige, sige, sige. Diyos, ketdi. Siakon ti rummuar. Dikan rummuar ditoy siledmo. Ken dika agipulong iti inam tapno nasayaatkayo a dua kaniak. Naawatam? Adda ibagak kadakayo, Nanang. Ket sapay koma ta patiendak. Ania manen dayta, Ferlin? Ni Tata Jod, pinagpanggepannak iti dakes. Ginandatnak nga agundawayan. Ania? Andaganka no mamatika dita anakmo, Susan. Ngem saan a pudno dagita nga ipulpulongna kenka. Agparparbo iti sarita dayta anakmo. Ay, saan. Agpayso ti ibagbagak, Nanang. Ammok a dinak kayat a para iti inam. Isu a padpadaksennak kenkuana. Ta kayatmo nga agsinakami, Ferlin. Saan a pudno dayta. Aklonenyo ngaminen ti agpayso, Tata. Susan, baket. Nalaing nga agaramid iti istoria ti anakmo. Adda kenka no mamatika kenkuana wenno saan. Ngem no patiem ti anakmo, nasaysayaat la a pumanawakon. Saan a, Jod. Dika pumanaw. Ala, Ferlin. Inka agrubbuaten, ta sumrekkan iti pagadalanyo. Imahinasionmo laeng dagita nga ibagbagam. Patiendak koma met a, Nanang. Inka agrubbuaten, kunak! Diak la impagarup. Nalaing gayam nga agparbo iti sarita ti anakmo, Susan. Madlaw ngamin a dinak kayat a para kenka. Ala, ala, baybay-amon ti anakko. Dimon ikankano. Dika madanagan, ta diak patien dagiti ibagbagana. Sika ti mas patiek, ta sika ti asawa. Oh, agyamanak, Susan. Napaneknekakon ti kinapudnom kaniak. Ay-ayatenka ngamin a talaga, Jod. Isu a sika ti ayan ti simpatiak. Bananakyo, kamotekyo. Ay, Ferlin, gumatangkan iti paboritom a kamotekyo, balasangko. Saanak a makapangan. Ay, apay ngay? Ken apay a kasta ti diarmo, naning? Apay, madi ti riknam? Nana, mabalin ti makiturog idiay balayyo? Ay, apay, balasangko? Ken ay na, awan balayko. Babaonendak laeng dagiti amok ditoy asideg ti eskuelaanyo. Ngem agawidakon inton bigat idiay probinsiami. Pumanawakon ditoy. Ha? Sumurotakon kadakayo, pangngaasiyo. Agtalawakon idiay balaymi. Ania? Ay sus, narigat ti pampanunotem. Apay nga agtalawka? Siak ti madaksan a no sumurotka kaniak. Awan ngamin pategko ken ni nanangko. Adda ngamin dakes a plano ti agsiuman kaniak. Isu a mabutengakon nga agawid idiay balaymi. Ania? Ay, siguradoka iti dayta nga ibagbagam? Wen, nana. Ay, no kayatmo, kuyogenka a mapan idiay ayan ti pulis. Ay, saan. Pangngaasiyo, diak kayat. Basta agtalaw ti kayatko nga aramiden. Ania? Ay na, mabutengak, Naneng. Diak kayat ti makabasol. Agpakpakaasiak kadakayo. Saankayo a madaksan, ta dinak met pagan-ano ti inak. Mas napatpateg kenkuana ti maikadua nga asawana ngem siak nga anakna. Ania? Ayan ti anakmo? Sumipngetan ngem awan pay laeng. Dimon namnamaen ti panagawidna ditoy balay, ta pimmanawen. Ania? Napananna? Diak ammo. Basta, nag-text itay. Ket nakunana nga agtalawen. Sukir ketdi daydiay nga ubing a. Asus. Amangan no asawaenda a dagus ti anakmo no pumanaw. Ay, no ania ti kayatna nga aramiden, makaammon. Natangken ti ulona. No kasta, okay laeng kenka no agtalaw ni Ferlin. Ay, ket desisionna dayta. Isu a makaammon a iti biagna. Ti kayatnanto met ket pagsinaednata. Banag a diak met kayat a mapasamak. Apay, asino koma a manglapped iti innayatta? Agyamanak manen, Susan. Talaga a napategak kenka. Nabayagen nga ammom dayta, Jude. Isu a no kayat ni Ferlin nga umadayo, ay, adda kenkuana daytan. Ket no masapa a makiasawa, ay, makaammon a iti biagna. Choice na daytan. Ay na, narigat ti biagko ditoy probinsia, balasangko. Amangan no saanka a nairuam iti kastoy a klase ti panagbiag. Kalkalapaw laeng ti balayko. Didak pakadanagan. Saankami met a baknang. Ay na, nagrugit pay ketdin. Nakataptapok. Ta nabayag nga awan tao ditoy kalapawko. Saankayo kadin nga agsubli iti ayan ti trabahoyo? Ay, saanen. Aginanaak pay. Ta ni, sumro ti sakitko no kua. Ket kasano metten nga ti panagadalmon? Kunayo met nga adda eskuelaan ditoy ayanyo. Isu nga ituloyko ti agadal ditoy. Ay, o sige ngarud. Ngem ni, anusam a ti panagbiag ditoy lugarmi, wen? Wen, nana. Inton adda pagpleteta, intanto idiay balayyo. Ta amangan no agdandanagda metten kenka. Saan. Diak kayat ti agsubli idiay balay. Ay na, inta la agpakita, a. Ta amangan no madaksanak no dika agpakada a naimbag, balasangko. Dika madanagan, kasaritakto a naimbag ni nanangmo. Ay, dikay madanagan, kabsat. Ay, awan aniamanna kaniak no sumuroten ti anakko kenka. Madlaw met a nasingpetka. Ay, no kasta, palubosam ti anakmo nga agnaed idiay balayko, kabsat? Wen, kabsat. Ngamin, no adda ditoy balay ti anakko, nasukir met laeng kaniak. Awan resrespetona iti maikadua nga amana. Kasano a diak respetuen? Ket adda met madi a panggep. Ala, huston. Saan manen a ti la ibagbagam sika, Ferlin? No kayatmon ti pumanaw, ay, makaammokan. Awan manglapped kenka. Napatpateg ngamin kadakayo ti asawayo ngem siak nga anakyo. Managimbubukodka ngamin. Isu a kasta ti ibagbagam. Ti kayatmo, sika lattan ti ayan ti atensionko. Dinak pay maawatan met nga inam. Bagim laeng met ti pampanunotem. Kabsat, ala, dikayon agsinnungpat, a. Oh, mangeddengkan, Ferlin. No agsublika iti inam, wenno sumurotka kaniak iti panagawidko. Sumurotak kadakayo, nana. Ay, Chamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Isu nga adu ti naglakuak iti papaya. Kasta kadi? Ay na, addan pag-enroll-mo iti kolehio. Ay na, agyamanak unay kadakayo. Uray saandak a kapkapin-ano, nakadungdungngokayo unay kaniak. Ay na, agyamanak met a, ta addaka a mangipatpateg kaniak. Ay, pinanawannakto met ti boyfriend-ko. Agmaymaysaak met nga anak tapno ammom. Isu nga awan met ti kaanakak. Adda met dagiti annak dagiti kakasinsinko, ngem addada iti adayo. Nasingpetka ngamin kaniak. Kasta idi ni nanangko, ngem idi nakiasawan, kasla linaksidnakon nga anakna. Dikan agliday. Ken dika agimula iti gura iti inam, wen? Dakes ti agimula iti sakit ti nakem. Nana. Uray ania ti inar-aramid ti inam, inam latta daydiay, isu a dimo gurguraen. Nasayaat ta addakan, Susana. Itimplanak man iti kapek. Makakapkapeak. Adda napudot a danum? Awan pay a. Aglutoka bitin. Masadutak a bumangon. Nasakit ti bagbagik. Kasano a di agsakit ti bagbagim? Ket nakaiddaka met lattan iti agmalmalem. Dimo met la mawatwaten ti bagbagim. Masadutak ngarud. Ala ketdin. Ta aglutoka pay no madamdama. Ania't insangpetmo a masida aya? Awan a, ta diak pay met nagsueldo. Inungtannak pay ti boss-ko idi kunak nga agbaliak. Dika pay la ngamin pumanaw iti grocery-na. Nagkirmetto met laeng ti amom. Nagbassit ti sueldom. Ay, awan met pagtrabahoak no umikkatak idiay. Ag-abroad-ka laengen, maymayat pay. Dakdakkel ti sueldom idiay abroad. Ay, mabutengak nga ag-abroad. Amangan no diak kabaelan ti trabaho idiay. Ket ania ngarud ti ipakanmo kaniak no dika agsalukag? Nagbassit ti sueldom iti trabahom. Ay, aganusta pay laeng a, Jude. Maumaakon. Awan pay maitedmo a kuarta kaniak. Makauma. Hello, Jude. Maladawak nga agawid a, ta adda ipaaramid ti amok. Ania nga oras ngay a makaawidka? Nalabes siguro nga alas 7. Sige ngarud. Bye. Wen, ala, bye. Ay, agyamanak. Saan a natuloy ti panag-overtime-ko. Makainanaak a dagus. Ay, Apo. Mariknak ti bambannogko, a. Ay, talaga nga agiddaak no makasangpetak idiay balay. Adda itan ti balay. Ha? Nana, apay nga adda high heels ditoy ayan ti ridaw? Ne, aginkukua ditoy? Nana, aginayadak a sumrek. Aginayadak a mapan iti silidmi ken ni Jude. Agpabasta nga aginniliw. Ta marabiiankan a sumangpet ti gurang nga asawak, sweetie. Na, sweetie. Ay, na. Awanankayo iti bain! Garampangka a babai! Aray ko, aray ko! Susan, Susan! Kalbut daytoy a babai! Tulong! Tulong! Uston ko lang ngaruden. Aray ko! Uston! Susan, pangngaasim, dinak ipabalud. Ay-ayatenka. Diak napuotan ti nangbugbog kenka. Ladingitek, Jude. Ngem napunnoanakon. Uston ti naunday a panawen a panagsaksakripisiok kenka. Susan. Nabaybay-ak ti anakko gapu kenka. Nagbalinak a martir gapu iti panagayatko kenka. Ngem kastoy la gayam ti isubadmo kadagita a saksakripisiok kenka, Jude. Pakawanennak koma, Susan. Nailaw-anak laeng. Isanudmo ti darummo kontra kaniak. Ladigidek! Nga masapul nga ikarom ti inaramidmo! Ket sinaanka metten! Ay na, kablaawanka. Naan-anaykan a maestra, ta nakapasaka iti board exam. Agyamanak unay kadakayo, Nana Luz. Uray lumakaykayon, naikarigatandak a napagadal. Agyamanak iti sakripisioyo kaniak. Ay na, sakripisiota a dua, a. Saan la a siak ti nagsaksakripisio. Diyo baybay-an ti bagiyo, ha? Tapno napigsakayo a kanayon, ket makasubadak pay kadakayo. Ay na, baybay-am man dayta subad-subad. Basta siak, naragsakak ta nakaturposka iti panagadalmo. Ket dawatek a sapay koma ta agtalinaedka latta a napakumbaba nga uray di adalkan. Wen, dika koma agbalbaliw. Saanto, Apo Luz. Oh, agyamanak. Nasapulak met laengen toy ayanyo, anakko. Ha? Nanang? Wen, siak ngarud, anakko. Ay, pasensiakan ta aguy-ekak. Masaksakitak ngamin, ngem inkarigatak ti nagbiahe tapno sapulenka laeng. Nabayag a sinapsapulka, ngem dika masapulan, anakko. Ala, sumrekkayo pay, Nanang. Ay na, anakko. Kailiwka unayen. Ha? Ania daydiay? Ha? Nagtaud iti siled ni Nana Luz daydiay a kanabtuog, a. Mabiit laeng, Nanang, ha? Nana Luz! Apay a pinanawannak metten? Anakko, natayen ni Kabsat Luz gapu iti pannakaatake. Wen ngarud, Nanang. Natayen a diak man la nakapagsubad nga immuna kenkuana. Diak man la naikkan iti napintas a panagbiag ti tao a nangtultulong kaniak. Ti tao a nangipateg kaniak iti kasta unay. Anakko, pakawanennak koma. Ammok, adu ti nagkurang, anakko. Masimpategko ngamin ti lalaki nga awan kaes-eskanna. Ngem sika nga anakko. Ay, dakkel ti nagkurangak kenka, anakko. Isu a pagaasim, ta ikkannak iti gundaway a mangsulnit kadagiti a nagkurkurangak kenka. Ipatpategka unay, anakko. Pakawanennak. Ala, dikay madanagan. Diak nagimula iti gura kadakayo. Ta kasta ti insuro ni Nana Luz kaniak. Napakawankayon ket agpaimbagkayo koma. Pinanawannakon ni Nana Luz. Isu a pangngaasiyo ta didak koma met panawan. Agpaimbagkayo tapno agbiagkayo pay iti napaut, Nanang. Wen, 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 anakko. Ikararagko iti Dios dayta. Ipatpatgenka unay, anakko. Ipatpategkayo met, Nanang.